ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu, Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu mangapanaligan mi. Bapu, Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis kening karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Tamu pu. Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami. E la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti. Ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Karing kakasal. Iyabe tala king panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Ralph Anthony Salva, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Lian May Torres, a manuknangan Mexico, Pampanga, makatakdang kasal king September 14, 2024, a maganap king San Vicente Ferrer Parish, Calulut, City of San Fernando, Pampanga. Antimurin, Mr. Anthony Joseph Gomez, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Charlene Bautista, a manuknangan Guiguinto, Bulacan, makatakdang kasal king September 7, 2024, a maganap king Immaculate Conception Parish Cathedral and Minor Basilica, City of Malolos, Bulacan. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Dr. Pedro and Dorotea Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Eli and Lady Carlos, Rick and Lit Laksamana, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Dimacali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, K&K Mart, Mr. and Mrs. Anthony Cunanan, Luz Angeles, Mary Ann Yumul, Mary Ann and Marilu Ocampo, Mark Christian and Mary Ann Navarro, Eduardo and Frida Gomez, Nery Mars Delicacies kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Refesito and Mylene Pagco, Donna Lugtu, Romalyn and Rachel Gomez kambe da ring karelang familia. Para king aldo rang kebaitan di Judith Butchu, Ligaya Valerio, Dennis Ayen Nicole Baluyot, Angie and Dean Salalila. Para king malagwa rang kapaldanan di Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Edmar Cortez at Rose Ann Santos. Panalangin ampon panalala para karing kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king kaladua da ri Ireneo Laksamana, Lolita Laksamana, Edirberto Laksamana, Joey Clarina, Silvestre Clarina, Fidel Katakutan, Rodolfo Gozum, Baby Angel Henson king kayang 9 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Ronald, Calixta, Mateo, Melencio, Telesforo, Pelaya, Dionisio, Flora, Ismael, Jesse, Jose, Maricris, Romeo, Gil, Nicomedes Senior, Modesta, Sergio, Apolonia, Angel, James Kenneth, Estrelita, Keiselin, Jesse, Angel Senior, Herbert, Emilia, Jose, John Paul, Efren, Gambi, Angelita, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, atyu tana king ka-22 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Ing paganaka ning Ginu, aliwa mu itang king kilwal, aliwa mu ing makiyakit yang maulaga, nune ing nanu ing atyu keng pilubluban, ing laman yang importante, aliwa ing pabalat. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Itangan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing Manalangin tamu. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, alang mayap a salang king kaburian mu, at pawang ating ulaga ing sablang manibatan karing gamat mu. Itanam mu karing pusu mi ing kapagnasan munye tula keka at katmuan mu ring kaisipan mi king pamangilala king lugud mu, ban ing balang pamisip sumulung king kabiasnan, at ing balang pamagmalasakit mi kumatmu ya king kekang kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate at kekayu yang abandi ing labuad a pagkalub na kekayu ning Ginu, ing Dios da ring kekayung pipumpunan. E yu la daragdagan ni babawasan deti. Pamintuan yu la sana reting kautusan na ning Ginung kekayung Dios a sabian ku kekayu. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at pamanalastas. Potang damdaman da na la reting kautusan, sabian da, "Tune biasa ya iting maragul a bansa at ating pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanu mang maragul a bansa ing malapit at agad makibat potang mamaus tamu keya? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios. At isanung maragul a bansa ing ating kautusan at tuntunan a mitmung katuliran subali ring binggitan ku ngeni kekayu?" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ya a darapat king katuliran, mie ya arapan ning Ginu. Ya a darapat king katuliran, mie ya arapan ning Ginu. Ya itang taung alang atatsa king pamibie-bie na, itang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyeran. Ya a darapat king katuliran, mie ya arapan ning Ginu. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang misakwil king Dios, e na la katulan. Dapot detang king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Ya a darapat king katuliran, mie ya arapan ning Ginu. Itang e mamatubu king kualtang keyang at e meha at e measahul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya at e maugun kapilan man. Ya a darapat king katuliran, mie ya arapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ing sablang mayap at ing sablang ganap a kalam, daratang kekatamu manibat banua. Babaldug na kekatamu ning Ibpa a panibatan ning sablang sala. E ya biasang mamaliwani a ninu naman ning pamanaliwa a layu keya. King sarili nang kaburian, beit na kekatamu king kapamilatan na ning amanu ning katutuan, ban itamu ring maging meging mumunang dili bunga ning sablang keyang lelangan. Tanggapan yu king mipnung kababan a lub ing amanung tatanam na ning Dios karing pusu yu at makapagligtas kekayu. E yu lilinlangan ing sarili yu, nune maging talatupad kayu king amanu na ning Dios at e mu bukud talapakiramdam. King arapan na ning Dios a Ibpa tamu, ing tune at dalise reliyun ya ini. Saupan na la ring ulila at ding mebalu king karelang kalipitan, at ingatan ing sarili ban e midungisan king dewa kanan ning yatung iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing Ibpa, beit na katamu king kapamilatan ning amanu ning katutuan, ban itamu ring maging pekamumunang diling bunga ning keyang lelangan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de i Jesus ding Pariseo ampon ding mapilan a eskriba a menibatan Jerusalem. Apansinan da king ding mapilan karing keyang alagad, mamangan lang e menos gamat. Ing buri nang sabian niti, e la menos gamat antimo ing pamanos a tuturu ding Pariseo. Uling tutukian da ring Pariseo at antimurin ding keraklan karing Judio, ing turu a tinggap da karing karelang pipumpunan. E la mangan anggang e la menos gamat anggang siku. At e ra naman apangan ing nanumang mesali king palengki nung e ra pa mu inos iti. At dakal la pang aliwang tuntunan a tinggap da, alimbawa, ing makatud a pamanos karing tasa, kuran, kalderang tangsu, at pagkeran. Uli na niti, kitang da kang Jesus ding Pariseo ampon ding eskriba. Bakit sasalansangan da ring alagad mu ing turu da ring kekatang pipumpunan? Mamangan lang e menos gamat. Nganang mekibat Jesus karela, Tinud ing ula nang Isaias tungkul kekayu. Magbanal-banalan kayu, antimo ing sinulat na. Ding taung deti, ngana ning Dios, parangalan da ku karing labi ra, dapot marayu la kaku ring pusu ra. Alang kabaldugan ing kaku pamanyamba ra, uling ding kautusan a gawang tau, tuturu da la antimo waring deti king Dios la. At sinabi nang Jesus, Lililele yu ing kautusan ning Dios at tutuparan yu ing kautusan da ring tau. Inaus da lang pasibayung Jesus ding dakal a tau at ngana karela, Ikayu ngan, makiramdam kayu kanaku, at tingiran yu, aliwa ing lulub king asbuk na ning tau ing makarinat keya, nune itang lulwal king asbuk na. Uling ketang manibatan king pusu na karin magmula ing marok a kaisipan, at yang mitutulak keya ban dapat karing bage marawak, pamanako, pamakamate, pamakipangatawan, kasakiman, at pamanyapat king miyayaliwang bage a e matulid, ing pamamirait, ing manawang, ing dirya, ing pamanyirang puri, ing ketasan, at ing kamangmangan. Ing sablang karokan a iti manibatan king pusu ning tau, at ya ing makarinat keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Whenever I see girls and boys selling lanterns on, e ta ne pu apigilan kanyan, maili na kayu. Buri nang sabian, ber months na pu ngeni. Kaluguran kung kapatad, misan pu, anyang atyu ku pa pu keng school administration, meg-attend ku pung seminar. At ining seminar, nung e ku magkamali, tungkul pu keng marketing strategies, ne pu. At ketang seminar a ita, atin kung e kalingwan, nganang sinabi kekami ning speaker, subukan yu man, ngana, change the uniforms of your students. Tadalian la pu kanu ing uniporme ra reng anak. At kaybat, ing gate na ning eskwela, bayuan ye. Nung malyari pati ing facade na ning eskwela, ngana, bayuan ye, ngana. And I tell you, you will increase in enrollment. Tutu pin, kaiblan pa mu pu, mapilan pang Domingo, bulan, pepagawa ke pu itang gate. The following school year, pelitan ko pu uniform deng anak. Believe it or not, mig-increase ing enrollment by 30%, ne pu. Kaluguran kung kapatad, aus da pu kanine, packaging. Kung baga yang peka-packaging na ning eskwela, ing facade, ampo pa ing uniform. Balu taya ngan pu ing packaging a yan, ne pu. Nung makananu la pangabalut deng produktung sasaluan tamu. Nya nung sinali kang cake, keta king red ribbon, kaybat ikit mu ing ribbon na yellow ya, mali yata kanta, ne pu. Mali yata kanita. Sinali kang yellow cab, kaybat malutu ya. Ay, ali ya pu yan. Kung baga, mali ya ing packaging na. Kaluguran kung kapatad, neng kai madala ka keng packaging, potang akit me ne kasanting pangabalut, ngan sabian mu, ay, nga mu, saluan ke yan. Pero potang akit meng keng kilub, Diyos ko, nga mu, ala ya man palang kwenta. Neng kai pu, atyu ketang laman, mengari pu keni king magalang, ne pu. No, kanyu mu retang sampaluk da ken, nung tikman yu na la, detang sweet tamarind. Potang asaluan mu la, kabit da la mu pu ketang sandubag pu ing aus kanta. Hoy! O, metudtud no na naman. Sandubag pu, ne pu. So, kung kaya den lalaki, bet saka do dinwang keka, nang sabian mu, "Ah, salamat," nga mu, saka mu lakanan. Kanta ka pa mabigla, kanyaman da pala rene, nga mu. Pero nga mu mu, aro, sinalikan dakal. Kaybat kebit mu keng masanting a lulanan cellophane, ne? Kaybat dininan meng ribbon a blue. Diyos ko. Tsaka me kebit keng masanting a basket a malati. Tsaka me pisali. Ong dyang aduang dalan, saluan de yan, e. Ne pu? Magkanu miaseli keta? 50. Because of packaging. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni, balamu mo ing sabian na ning Apung Ginu, mimingat kayu kareng packaging, ne? Pota, aliwa naman ing atyu keng laman. Ala ne mang kwenta ing laman. Kasi rening Pariseo ampo rening eskriba, aba, inatuda la reng alagad. E la man menos gamat mangan la. Kareng mialiwa pang kautusan da reng Judio, lakwas na ing pamaglinis kareng miayaliwang gagamitan dang kasangkapan king pamamangan. Pero ngana mu wari ning Ginu, packaging la ren, ila reng keng kilwal, ila pu reng lulanan mu, ing importante, nanu ya ing laman, nanu ya ing atyu keng kilub, ngana. Do not be concerned so much about the externalities, pangkilwal mu. Santing ya pu yang keng Tagalog. E pu akutang, ing paring mataba, dati yang artista. Hoy, tutu, nya mu pu keng TV, ne pu. Kumbaga, exposed ku pu keng teatro, keng pu keng tablado. Nya member ku pu keng Philippine Educational Theater Association, nung balu ye pu ing PETA, ne pu. Karin, me mag-workshop ku at kaybat, balamu honorary member na ka. Karin pu, potang atyu na ka keng entablado, itang kekaming gagawan karin, ing aus mi, palabas. Palabas. Istorya ya a gagawan mu keng entablado. Pero ing kutang, tutu ita? Anya pin palabas e. Den pung alben yung noontime show, deng alben yu pung teleserye, deng mialiwa tamu pung ayalben keng TV. Tutu la rian? Nya pin aus ta karela, nanu ing palabas nga tamu. Palabas, tang atyu mu keng kilwal, ne pu. Nya neng kai, e ka makaing mimua kang Moira. Ampo kang Zoe. Ampo kang, nanu ne pu ing kapatad nang Tanggol? Nina? David, balu ye ngan pa mu. Talagang ikayu. E ko mimimua karin kasi neng kai kanu keng mall, pangandutan da la, panasakitan da la, akakalingwan da na iti palabas mu, e naman tutu. What is palabas is not true, ne pu. Ang importante ay ang paloob. O ita ing importante. Kaluguran kung kapatad, ngana ning Ginu, atyu king pusu. Nanu ing laman na ning pusu? Nung ing laman na ning pusu yapin ing Apung Ginu, nung ing laman na ning pusu yapin ing turu at aral na ning Apung Ginu, manatili ing kayapan at lumwal. It will flow naturally in you. Pero nung ala yu ing Apung Ginu, ngana pin kening ebanghelyo, karin magmula ing marok a kaisipan a mitutulak keya ban dapat karing bage marok. Pamakamate, pamanako, pamakapitawan, kasakiman, pamanyapat king miyayaliwang bage e matulid, et cetera, et cetera. Karakal da reta sinabi na. Pero ing importante, what is from within that will naturally flow out from you na magmie masanting a external keka. Layon pu, ritual, external, ne pu, pamanyimba. E pu marok yan, kayapnan yan. Pamagrosaryo, pamagnovena, pamanalangin, ne pu. Ini importante ngan ini. Pero dapat it should lead us to a deeper understanding of our faith. Sana miras ketang mas malalam a pamanintindi king kekatang kasalpantayanan. Lakwas lalalam ing relasyun tamu king Apung Ginu. Lakwas tang mipapalapit sana king Apung Ginu. At ing e gana-ganang iti kasanting na ning kabaldugan. Pamanyimba at e gana-ganang gagawan tamu, masanting ing kabaldugan na uling malapit tamu king Apung Ginu. At ing laman na ning pusu tamu, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Nya pin pu e wari ating kanta keng Kapampangan keng misa, e ku balu disan ye pa ini. Ngana, nung ing lugud king bie ning tau yang ala. Balu re reng aliwa. Tukil yang matni, kampana yang mainge, ngana. Potang ala ing lugud ning Apung Ginu keka, kabud na ka kakalampag, kabud na ka mu makaalingongo a sigla, ne pu. Pero nung atyu ing Apung Ginu keka, balang sasambitlan mu, kapurian at kapasalamatan at kapurian king Apung Ginu. Uyan ing panagkat na. Siguru mas balu ye pu ini. Banal na aso, santong kabayo. Ale? Nung makanyan ya mu ing kekang pamagritual, dapat it should lead, ngaku pin, to a deeper understanding of your faith. Mas malalaman a pamangilala at kabaldugan king kekang kasalpantayanan. Kanita ya tune midinan kabaldugan iti. Ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, yapin iti, king ding sanang dapat kabanalan a gagawan tamu, sana ing pusu tamu maging kawangis ne ning pusu ning Apung Ginu. Yapin ing mapamatawad, malugud, mayap. E ka manatu karing aliwa uling lakwas mu lang aintindian. E ka mimua karing aliwa nune lakwas mu lang luguran. At migit king sabla, yapin itang sana nanu man ing kamalian, agyu mung patawaran uling kawangis me ing Ginu a mapamakalulu. Ini ing kekatang panalangin, sana aliwa ing pabalat, nune ing laman yang maulaga. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios a pakamalan tamu, ban ing kekatang pamanyamba keya maging dalise at alang dungis, at ngatangan pung sumabi, Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king keyang iglesia, pamanatilian ne sanang tapat king tradisyun ning kasalpantayanan, ausan king alang patanat a pamagbayu, agpang king ebanghelyu, at elisian ne king pamangawat karing lilipas a tradisyun ning tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya king kekatang bansa, ban ding batas at tuntunan tamu maging makatuliran la para karing sabla, at magdalang kapayapan, pamisametung, at kaunlaran karing kekatang memalen. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya karing mebalu, karing ulila, at karing sablang mangailangan. Ban iyarap no ring pusu ring sablang sasalpantaya king pamikaramdam king amanu ning Dios, at saupan na la. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya kekatamu keti, at karing anggang kapamisanan Kristiano, saupan na kata sanang sumuyu keya king kabilugan tang pusu, at e mu kapamilatan ding kekatang labi. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ban ing Ginu maging malapit ya kekatamu, potang manalangin ta keya, para karing pakamalan tang meyangu bie, para karing kekatang pamilya, at para karing anggang kaluguran tamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, parati kang maging malapit kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Maging malapit ka kekami, O Ginu, potang manalangin ke keka. Gawan mu ke sang malapit at makasadyang sumuyu keka at karing anggang mangailangan kekami. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu, ipagkalub mu ing pamanantabe at pamaningat at kanuanan karing anak mung linapit keka, ban idaun ing karelang sarili kapamilatan da reng bibitbitan dang kasaupan karing kapatad ming mangailangan. Panuanan mu la, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun iyatad na kekami ing kekang kasaplalan at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap, a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan manalangin. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya, nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Maligaya. Inya ngeni gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Akate mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, babayu mu kami king kekang altar kapamilatan ning tinape ning bie. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Sabi ku na ta kekayu, whenever I see girls and boys, uling September na pu ngeni, first Sunday pu, anya pin pu pasibayu, manyawad kaming kasaupan para pu karing kekatamung magpari reng seminarista for the vocation funds, ne pu. Lalapit ne naman pu kanyan, pinandit mu, uling ber months na, second semester na naman. Nya pin pu pasibayu, kakatuk kami karing kekong pusu, pati na karing kekong bulsa, para pu keng second collection for the vocation funds. Di ba pung mapilan ay announcements? Kapabaluan pu, king daratang a September 8, pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangabait ning Indung Virgen Maria, antimurin ing solemnidad ning Virgen de los Remedios. Pauli na niti, megumpisa na ing nobena anting kapagmasusyan kaniting mesabing solemnidad. Ding makatuki ila ring tuntunan para kening paruminggu. September 2, Houseland. September 3, Phase 2. September 4, District 1. September 5, District 2. September 6, District 3. Kareta pung mesabing aldo, ing novena maganap ya pu itang alas 5 ning gatpanapun. Kaybat, tuki ing banal a misa itang alas 5:30 ning gatpanapun. Ita namang September 7, ing misa maganap ya king District 4, itang alas 9 na ning abak. September 7, ita pung gatpanapun, rin pung imahen milipat la itang alas 4. Karas da pu king pisamban itang alas 5 ning gatpanapun, maganap ing Rosario Scriptural. Tuki ing harana kang Maria, at ating misa itang alas 8 ning bengi. Paganaka mu naman pu, karing aldo Miyerkules, Biyernes, at Sabadu, atin pa mu rin pung misa itang alas 7 ning abak keti king pisamban. Para naman pu king Bitbit Lingap, mamie tamung lamak para king kayaldawan ning Indung Birhen Maria king September 8. Goods pu sana ing apamie tamu. King pung September 8, malyari tamu pa pung mag-offer itang misang alas 6 at alas 7 ning abak. Ing pung i-offer tamu, kanan pu sanang pangalmusal, antimo ing kape, mayumu, ebun, at gule. Dakal pung salamat. Ulitan ke mu pu kasi this coming Wednesday pu, first Wednesday, abak ya pu ing misa keti king parokya para pu ketang novenaryo na ning Virgen de los Remedios. Ken pung Biyernes, it's First Friday, pasibayu pu, atin pung Ora Santa at 6 o'clock, kabang yaku pu, papakumpisal ku, keta pu king kumpisinaryo, kaybat na ning Ora Santa ing misa. Keng first Saturday, anti tamu naman pu, atin misang alas 7 ning abak, at maganap pa mu rin kasi pu dakal no reng bisita tamung daratang for the healing mass, pota pu pantunan de. So magmisa ta pa pu keni and then the healing mass, bayu pu ing misa karin king San Vicente Court, para pu ketang katataulian a misa ning novenaryo na ning Birhen, ne pu. Pasalamat ku pu, e pa man, kareni pung grasya at kalam a pigkalub yu, liningap, binitbit yu para lingap, para karing lamak, kareng kekatang kapatad a mangailangan. Makataba pung pusu, potang akit mu la retang goods, mipapamie pu at sasamasnan mi na lang tunggal ditak, dakal pung dakal a salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ay atin pa pu pala linawan kaya mu na ing distrito da reng keni king parokya is divided by the oval, ne pu. So, tukyan tamu pu ing oval, detang karin king main road, kaybat diretsu ya ita angga karin king ospital, angga na pu karin, kaybat ing tukyan tamu pung division keni ing dalan na ning arap pisamban. Papunta pu karin, kaybat keni pu, papuntang Bigasan ya ba ita? Ali. Ita, ita pung dalan a ita. Papunta pu karin, adreta pu reng mag-cut kareng kekatamu pung distrito. Ne pu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan.